Ciekawe, jak to wyjdzie w zasięgu ramion. No i pojedynek, runda pierwsza, czas start. Bardzo ładnie porusza się na nogach Patryk, jak i Andrzej. No widzimy, że Andrzej robi taką windę w dół, to znaczy, że prawdopodobnie będzie tam straszył jakimś obaleniem. Ale ładnie. Nisko zbija te kopnięcia Patryk. Tutaj na razie się panowie jeszcze badają. Tak. Dosyć odważnie wchodzi Andrzej. Fajnie po przekroku, ale myślę, że to jest typowo pod obalenie. Tak, tak. Myślę, że to jest taka zasłona dymna, żeby właśnie gdzieś tam dojść do klinczu, gdzieś tam sklinczować, bądź wejść pod ciosami Martinka. Martinek ciasno. O, to kolano. Tak, i to kolano doszło. Ten Tak, lewy. kolana to będą tutaj bardzo dobre bronie po stronie Patryka. O, lewy na lewy. O. Patryk, jak i Andrzej trafił. Ładnie teraz zakręcił tą obrotówką. Wskoczył z takim obszernym sierpowym. Tak, już po raz drugi ten taki lewy sierp z doskoku. Jest zawodnikiem niższym, także on musi tutaj ten zasięg jakoś starać się przełamać. Próbował Andrzej nawet taki daleki, obszerny na wątrobę uderzyć. Ładne teraz kopnięcie gdzieś tam w kierunku wątroby. O, właśnie, o tym mówiłem, że będzie szukał Tak, ale wejścia pod ciosami. Ma wyłapaną jedną nogę. Teraz poszedł do dwóch. Przeciwnik dopchnięty do siatki. no i teraz rozłożenie ciężaru tak naprawdę. Bardzo dobrze, bardzo przytomnie. Patryk się tutaj broni. No i teraz czy Rozerwanie klinczu. Nie wypuszcza swojego przeciwnika spod klatki, to jest bardzo ważne. Połowa rundy za nami. no i ciężka runda do punktowania, naprawdę, bo wybronione to obalenie. Bardzo. Oj, tak. Teraz te kolano. Kolano weszło, ale jakim kosztem? Na podwójną gardę. No i widzimy, Karkula próbuje i wybronione bardzo ładnie. No i teraz Patryk nie powinien tutaj wychodzić na środek oktagonu, sam oddawać miejsca, powinien zamykać Andrzeja pod siatką. No ale ładnie nam się tutaj w walce rozwija Patryk. No, myślę, że panowie już się zbadali. Tak, tak. I myślę, że też poczuli swoje... Oj, Oj, kolejne weszło te chyba. kolano z takiego naprawdę dużego rozpędu. No już coraz bardziej roztańczony Martinik. Z kolei Tak, Andrzej oj, coraz tak. bardziej właśnie. Kolejne wybronione obalenie i coraz bardziej sobie pozwala Martinik i kolano, Dobrze. ręka. Obawiam się, że jeżeli Andrzej będzie tak usilnie szedł po to obalenie i siłował się z Martinikiem, to może się wypompować ze swoich sił, bo to jest dopiero pierwsza runda. No i teraz zalicza obalenie. Ale trzeba jeszcze ustabilizować swojego przeciwnika na macie. Ma na tą minutę tutaj próba podpięcia takiej gilotyny. Tak, kontrola, przejście, no i teraz czy Patryk będzie rozpinał i próbował wstawać po siatce, czy będzie się kręcił, ale też bardzo dobrze Andrzej Karkula kontroluje, podchodzi ciasno biodrami, próbuje przechodzić tą nogę. No, przejście do półgardy. No i tutaj słyszymy podpowiedzi ze strony narożnika Patryka, że nie wstawaj, nie rozpinaj, przeczekuj do końca.
krótkie łokcie. No i widzimy, że Patryk się słucha narożnika. Andrzej próbuje przejść pozycję. Tak. No ciężka runda do sędziowania, Tak, ponieważ tak. Z jednej strony mieliśmy takiego rozwijającego nam się z minuty na minutę Martinika, no ale jednak obalenie zaliczył Andrzej. Tyle teraz tylko, że pytanie, czy Andrzej wykonał wystarczającą pracę z góry, aby właśnie ta runda poszła na jego konto? Biorąc pod uwagę przebieg całej rundy, no moim zdaniem nie, ale no, ciężka runda do sędziowania, współczuję sędziom. tutaj widzimy jeszcze wymiany. Tutaj ta obrotówka, która weszła na brzuch, no troszkę gdyby wcześniej dotknęła ciała, to by gdzieś tam właśnie w okolice wątroby może byłyby większe obrażenia. Tutaj kolejne bardzo ładne wymiany i te kolana. Pierwsze bodajże z 3 podczas tej pierwszej rundy. No tutaj runda druga. No i tutaj widzę, że Patryk nie pracuje tym lewym prostym, nie trzyma tego dystansu, znów się wdał w bijatykę. Sprowlował, teraz czy obejdzie pozycję. Ale ładnie tą nogą zahaczył teraz Andrzej. Łapie się Patryk na tą jedną nogę. Bardzo ładnie Haczenie Andrzej teraz zapracował. Już od momentu, kiedy wcześniej byli w parterze i to zahaczenie nogi i potem, kiedy wrócili, od razu już miał podpiętą klamrę, aby ponownie obalić swojego przeciwnika. No i nie są to dobre informacje dla Martinika, ponieważ on by wolał kontynuować tą walkę w stójce. Oj tak, no tutaj musi się skupić na krótkich łokciach i na spychaniu głowy. No, to jest ciężka sytuacja dla niego, ponieważ jest wychwycony, związane nogi, wychwycony kolec biodrowy, to jest Ale naprawdę... mocno krwawiący też jest nos Andrzeja. Idzie do duszenia, ręka, głowa, próba wejścia za plecy. Oj tak, wpięcie się jedną nogą i... Dobrze. Oj tak. Idealnie w moment teraz obraca się Patryk Martinik, uwalniając się z pozycji za pleców, ale dalej znajduje się w parterze, dalej jest w Ale pozycji tutaj zagrożonej. widzimy, kręci się po nogę Andrzej i co z tego wyjdzie? Próba Bardziej do balachy. tak, ale ten łokieć już się wydostał. Oj tak, przejście pozycji, wejście za plecy, noga i czy będzie posadka? Pięknie z akcją poszedł teraz Andrzej. Zaczęli wstawać, od razu skleił się do nogi, Tak, potem do pasa. Po raz kolejny zaliczał obalenie. Tak. Przespał to Patryk, niestety przespał to. Na łokieć powinien naprawdę oddawać te plecy, próbować wstawać. Próba przejścia, przeszedł pozycję do pozycji bocznej. Znowu próba wstania, ale tam widzimy w tym dynamiczne. narożniku też jest bardzo ślisko. Naprawdę tutaj widzimy, że Andrzej będzie próbował chyba techniki kończącej, jeżeli przełoży tą lewą nogę, wejdzie do środka. Ale tak. To już panowie śliscy, ponieważ to już jest połowa walki za nami. Po raz kolejny próbuje wpiąć nogi, aby dostać się za plecy. Jedna wpięta, druga wpięta. I teraz powinien się Patryk skręcać do karkula. Wcześniej zrobił to w tempo, teraz już Tak, troszkę przespał to tak. Martinik, powinien wyciągać tą rękę przy głowie, tak, skręca się, widzimy, że się Ale skręca, jest, tak. ale czy się uda? No, tam widzimy ta krew, która nakapała wcześniej z nosa Andrzeja, tak naprawdę ułatwia mu zadanie, ponieważ Martinik jak stara się wstać, to po prostu ślizga się. Widzimy, że w tym narożniku tam naprawdę dość mokro. Jakby to, Arturze, nie brzmiało, nie ułatwia to nikomu walki. Tutaj Ale bardzo dobrze ma wypracowane te zajścia za plecy tak. Andrzej. No, tu widzimy, że na pewno
Karkula przeanalizował dobrze Martinika i te próby obaleń. Pomimo tego, że Martinik sproulował, to Karkula z wysproulowanej, tak naprawdę wybronionej pozycji łapał jedną nogę, którą tak naprawdę ściągał, przechodził, wstawał z tą nogą, robił posadkę, sprowadzał bez problemu, także no, dosyć minuta do końca, a tutaj Martinik jest naprawdę w opałach i myślę, że Karkula będzie próbował wpinać duszenie. No tak jak po pierwszym klinczu, który z dość dużą łatwością w pierwszej rundzie Patryk Martinik zerwał, myślałem, że właśnie poczuł siłę Andrzeja i tutaj już dzięki temu nabrał wiatru w żagle i sobie więcej w tej walce będzie pozwalał, ale tutaj widzimy w tej drugiej rundzie jednak ta siła dominująca Andrzeja Karkuli powoduje to, że no, ta runda zdecydowanie na konto Andrzeja. Teraz pytanie, jak panowie z siłami na rundę trzecią, ponieważ w tej rundzie się już nic nie wydarzy. Pojedynek zakończy się w takiej pozycji już za parę sekund. No i runda ewidentnie na korzyść Karkuli. Andrzej rozegrał tą rundę po mistrzowsku. No widzimy, że Martinik stoi dość przytomnie. Tak, i jeżeli Martinik w rundzie trzeciej nie zacznie pracować lewym prostym i nie zacznie pracować w tym dystansie, to runda trzecia może się również skończyć na korzyść Karkuli. Tutaj widzimy powtórkę, wpięcie za plecy, kontrola, ciasno. I przed nami ostatnia odsłona tego pojedynku. No tutaj Patryk się skacze sobie na nogach, jak byłby świeży, jakby nigdy nic. No też pamiętajmy, że to jest kategoria wagowa do 61 kg. Tutaj panowie zazwyczaj mają bardzo dobrą kondycję. Och, potężne teraz kolano, ale Tak, i Idzie, kolejne tak. kolano. zerwał to Andrzej. No, No, te kolana są dobrym pomysłem. Chyba Patryk postawił wszystko na jedną kartę, bo już tak skraca ten dystans. Ale faktycznie te kolana wchodziły i ten sierpowy wszedł. Oj tak, Teraz tylko kolejne. No widzimy tutaj mocno podenerwowany tą drugą rundą. O, ale piękny ten backfist. oj tak i to weszło. Ja mam wrażenie, że Andrzej jest podłączony. Tylko Tutaj niepotrzebnie może do niepotrzebnie klinczu. to- Niepotrzebnie do oj, klinczu. nie. Patryk powinien to zrywać i powinien bić. Tak, widzimy tutaj ta wojna stójkowa szła zdecydowanie po jego myśli. A teraz już Zrobił chyba centymetr najgorsze, po co mógł zrobić. centymetrze Andrzej znowu będzie za plecami. Ale podobał mi się Martin wchodzący do trzeciej rundy, Oj, taki tak. wkurzony, taki zdenerwowany tym, że ta druga runda została taka Tak. przesiedziana w jego przypadku. I mocno, dynamicznie, piękne te kolana, ten lewy sierpowy, który wszedł, ten backfist. No ale na tą chwilę jest w dużych tarapatach, ponieważ są znowu w tym narożniku śliskim. No aż się prosi krzyknąć, zrywaj to, uciekaj do stójki. O, potężne wyniesienie. Oj tak. No i powolutku wchodzimy za plecy. Czyli to, co obserwowaliśmy w rundzie drugiej. No tutaj Patryk skupia się na rękach, powinien trzymać jedną rękę, ale bardziej skupiać się na wypięciu nogi, bo ta wpięta noga jest największym niebezpieczeństwem. Kontrolując jedną rękę jest w stanie jeszcze sobie poradzić, ale kiedy już jest wpięta ta noga i ręka, No to zwróćmy uwagę, jak Andrzej ma to świetnie wypracowane. rozpłaszczenie, przejście do siadu, kolejny raz Patryk próbuje uciec, wpięcie za plecy.
Powinien teraz wstawać na nogi, próbować rzucić Karkulę, ale myślę, że już nie ma na tyle sił. Niezwykle ciasnym zawodnikiem jest Andrzej Karkula. Patryk Martinik mimo swojego doświadczenia no nie ma recepty na tutaj tą walkę parterową ze swoim przeciwnikiem. Andrzej na co dzień trenuje w grapplingu Kraków, no i tutaj nazwa klubu nie jest przypadkowa, ponieważ no, wyśmienity poziom grapplingu, który nam prezentuje teraz Dosiad. Rozpłaszczenie, rozciągnięcie tak naprawdę. No i teraz Minuta i 40 sekund do zakończenia tego pojedynku. no tutaj Martinik skupia się na biodrach, na podbijaniu, a powinien się kompletnie skupić bardziej na głowie, na włożeniu przedramienia gdzieś na górze. Z tej strony powinien próbować. Są chęci, są próby wydostania się tutaj z tych złych pozycji, no ale na tą chwilę z dosiadu udało się go zamienić na gardę. No i tutaj jeszcze próby tych krótkich łokci z dołu wyprowadzanych przez Martinika. Tak, ale Nie jest to głupi pomysł. Widziałem w UFC niejednokrotnie po takim łokciu ktoś został ogłuszony. No, próba wstania, ale podejrzewam, że właśnie Andrzej za chwilę znajdzie się za plecami. Tak. No i ta walka do końca, myślę, że przebieg tej walki nie ulegnie zmianie. Będzie to kontrola Karkuli zza pleców. No umiejętnie, ciasno tutaj wpięte nogi. Bardzo świadoma walka ze strony Karkuli. O, wpięta jedna ręka. Ale skręca się Martinik. I zauważmy, że on cały czas bardzo dobrze ucieka Andrzejowi. On Tak. cały czas bardzo dobrze się kręcił. Niejednokrotnie wyszedł z tych pleców. Koniec Ale- pojedynku. Ale widzimy, że no tutaj niezadowolony z przebiegu tej walki Martinik. Tak, no miał szansę to wygrać. Trzecia runda zaczęła się dobrze. Tak jak i pierwsza. Tam na górze jest jedzenie, ale nie ma talerzy, nie? I tutaj powtórka. Pierwsze kolana, To ja polecam. potem były wymiany ciosów i ten jeden z tych backfistów. Tak, tutaj idealnie Tak. nad rękami. Opuścił Karkula tą prawą rękę. I ten piękny backfist, który wszedł. Oj tak, wystarczyło tu kontynuować tą presję pod siatką, ale stójkowo. Nie wklejać się w ten clinch. Jeszcze fajnie odepchnął tą tylnią ręką. Pięknie. Tutaj potem za moment było pójście zbyt mocne. I panowie, mamy werdykt. Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów Andrzej Karkula!